baru lagi. Kuman bedugan dah. Tulisannya kalau begini. Emang udah lama di bambu. Gue incar buat main beledugan. Orang kan pakai petasan, nggak pakai dibayar lah. Jadi gue nonton bambu baru nih kalau begini nih. Gimana? Kangen kerjaan. Atuh kudu kumaha deui pan. Geus lah kajeun deui urang lalempangan deui lah. Capek. Iya, pengen capek. Tinggal minyak tanah nih yang belum nih. Hah, si Toing noh, si Irfan noh. Pan! Tadi lo mana? Sini lo. Buset, Pan, ada Bang Jopi noh. Iya, orang dia di utara. Samperin yuk. Bang Jopi. Hah, gua beneran lo berdua eng sama si Irfan. Beliin gua minyak ya, minyak tanah. Itu emang bambu buat apaan, Bang? Buat main beledugan ing. Ini permainan tradisional. Kamu udah lama ini hilang nih, makanya gua mau kembangin sekarang. Beliin minyak ya, Irfan. Sama Toing berdua. 3.500 buat Irfan Cenggo. Buat saya mana, Bang? Udah itu beres bonbon dapat dua berdua nih. Ih, rupanya nang cenggo. Suwe benar. Ini. Udah berangkat sono. Tahu. Nah, di sini kayak ini pas nih. Bergema apa ke sini nih? Middle-nya ada nih. Ya. Wah, cakep sih ini. Ah, di sini aja. Lama banget bocah udah minyak lah. Masih toing masih Irfan. Suwe banget. Bang Jopi segala suruh beli minyak. Iya, mana jauh banget. Iya, aduh. Ada-ada baik. Bang Jopi, Bang Jopi. Amat bocah suruh beli minyak dong juga. Aduh, loh. Apa lu suruh beli wadon kali sama gua? Nah, ini dia nih. Lama banget sih lu, Ing. Pan. Di mana belinya itu? Jauh. Yang dudukan itu nih. Mau jemput tes ya? Bakar, Ing. Nih, baik wae. Asik. Lagi, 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 lagi. Bakar, Pan. Bakar, Pan. Bakar, Pan. Enggak. Bakar, Pan, Pan, bakar, bakar, bakar. Bau suaranya ya? Tutup lo. Baru ya, Pan. Lagi, lagi ya, Pan ya. Ya, ini ya. Iya. Ih, kok nyala, Pan? Kenapa nih? Rusak kali. Coba lihat lu. Mau apa gue? Wah, kayak apa nih? Wah, mampet kayak ini. Habis cat kebon, kebon cau, kebon dangder, loba ya panen, alhamdulillah. Bocah oblak, ngapain ini di sini kebon gua? Empok ah. Waduh, mampet ini, Pan. Ing, mampet ini nih. Nge, ngapain lu, Nge? Jangan, Bang. Emang gua berdendam bener sama lu, Job. Weh, kurang kabur yuk. Tinggalkan ini. Ayo. Aduh, aduh. Nge. Aduh. Set lu. Tinggal pergi lagi gua udah begini. Kurang aja lu, Nge. Yuk. Si Job itu. Halo, Pak. Cemong tuh gua kata. Oh. Ay, parah Bang, jahat amat sama Bang Jopi. Biarin emang gua mah dendam tuh sama dia gua mah. Ay, Dia mengincar pasti ngumbar nih. Yang penting orang lupa yuk. Ayo kabur. Udah. Nah,